ku urang teh selama ieu teh berarti bid'ah di hakikat. Naon sababna ngalaksanakeun cuma ukur berkata wungkul ruhaniyahna teu berkata. Salat teu perintah Rasul, teu merasa diperintah ku Gusti Allah, tapi diperintahna ku hawa nafsu. Karena naon pangna tanpa disadari secara mulut berbicara karena perintah Allah, tapi dina nyata nak si ruhaniyahna ketika dak ngalaksanakeun salat anu ditongkrongan berarti kesenangan hawa nafsu, berarti disolatkeun ge anu teu diperintah ku Gusti Allah. Kudu merasa diperintah Gusti, kudu merasa dirasulkeun ku Gusti. Ai urang merasa dirasulkeun ku hawa, maneh salat ka itu pasti menang ganyar, berarti orang itu salat nak masih disolatkeun ku hawa nafs. Matak pinar, dolah sesat, matak sesat. Asup anar mata ketika jelema salat omong salat tapi ngalaksanakeun salat jelema tapi uring-uringan, padahal urang teh salat asok ngaji asok tapi hese-hese teh rezeki teh kunaon ieu teh, itu uring-uringan. Udah mau mungkin babarinya ngalaksanakeun jelema berarti urang selama ieu Masya Allah Rabbunal Karim amal mustarab teh dia. Masih kene terima, insya Allah masih kene di tangan kesenangan hawa nafsu terus. Nah pangna kitu selama ieu pan urang teh geuning kunaon eueuh nu ngajelaskeun, eueuh nu nerangkeun tentang masalah ayeuna urang supaya bisa usut tiba heula ge ku para ustad para kiai kedah ikhlas. Nah berarti kedah ikhlas urang kata ikhlas cukup kur berhasa kata-kata can bisa ngaharti kana ikhlas, can aya jawaban anu real. Nu ikhlas sebenarnya bagaimana? Akibat di dalam surat Al-Isra menjelaskan ayat 72, wa man kana fi hadhil a'ma fahuwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila. Nah itu kan, bila mana mata hati kita di dunia masih keneh buta, wa adallu sesat hati itu wa adallu sabila. Berarti jalan Allah teh urang teh lain jalan Allah, berarti jalan hawa nafsu. Tentang aneh. Takunaon di bararukana ayeuna ti baheula teu di bararuka, kebanyakan susah. Hiji keur mah susah anu dibukakeun ku Allah oge. Ketika ayeuna nu dikehendak ku Allah kajian babakan tauhid, hakikat dan ma'rifat, sebelum ngadengekeun can naon geus disesatkeun manten. Rek ti mana bisa katingalina da disesatkeun tah mata kanyahoan di dinya, oh ieu mah cenah sesat, padahal siapa yang menyebut sesat itu yang sesat. Oh cenah ieu mah alirana lain, cenah madhabna lain, urang mah tong ngilu kadinya karena beda aliran. Aliran yang mana? Cenah ieu madhab Maliki, ieu mah Hanafi. Moal kabuka lamun wae ayeuna urang terus-terus menyesatkeun. Ketika aya nu dibukakan memang urang arek datangna pun Masya Allah sebelum datang geus nyesatkeun, apalagi datangna pasti muncul rasa ketakutan sieun cilaka cenah ngilu ka dinya mah.
aliranana beda. Rek di mana bisa muka nah atuh rasa ketakutan. Orang selama ieu ngalaksanakeun ibadah teh lain tarana doa secara fisik, lain tara salat secara fisik, lain tara sedekah secara fisik, lain tara jumaah secara fisik, tapi baru memahaminya praktekna ilmu syariat doang cuma ukur betah dina dataran wungkul tapi tak mau untuk menaik. Kalau betah terus-terus di dalam datar kapan naiknya? Sedangkan umur kita gak bakalan lama lagi. Kalau kita menunggu tua, apakah tahu kau harus pulangnya? Allah itu memberikan contoh bayi dipanggil. Orang 9 tahun banyak yang dipanggil. Orang 25 tahun banyak yang dipanggil. Apakah sudah tua sepuh nama kadaluar diberikan contoh. Sedekah geus kudu waktu urang waktu. Nah, kusabab ayeuna urang ngalaksanakeun ibadah lain doa nu teu diijabah, lain doa nu moal diijabah kedah kusabab rek di mana Allah ngaijabah. Maka hasilna teh beunang teh hawa nafsu kerja keras menang hawa nafsu. Ketika kerja keras menang dorongan hawa nafsu, ujung-ujungnya sanajan numpuk, sanajan melimpah, bakal disita. Disita karena di situ diaku-aku oleh dirina. Hanya nafsulah yang berani menantang Allah. Hanya nafsu. Hanya nafsu nu wani nentang ka Allah. Tanpa disadari ketika manusia masih dalam hatinya masih buta. Manusia tanpa disadari adalah jadi Allah. Dalam hatinya. Ketika hatinya masih tertutup, apalagi ketemu dengan sang Tuhana, cuma ukur di dalam mulut cuma wujud dan wujud kidambako, tanpa disadari dia itu jadi Allah. Merasa berkuasa itu bersaing jeung Gusti Allah. Setiap bersaing wala taj'alu lillahi amdadaw. Janganlah kau untuk jadi tandingan Gusti merasa aku yang bisa karena nafsu dalam hati. Sedangkan rasa ini selalu berbicara dalam hati. Maka kita tak pernah berhenti daripada diutus-utus ku hawa nafsu. Gampang. Kenapa harus gampang? Karena sudah dibuka peluangnya. Contoh tadi orang ngalaksanakan ayeuna wiridan atau apapun lah terserah amal soleh yang dikatakan tentang masalah didorong ku hawa nafsu mata muncul ujub ria takabur itu gampang. Ria gampang, takabur apalagi. Sombong apalagi di situ. Ketika sudah berhasil, disitulah manusia akan sombong. Bereaksi dah bagaimana? Apakah itu menyelinap? Karena ini mah aku. Cek hawa nafsu. Karena ini mah aku. Karena sifat aku seperti ini aku. Karena kau itu sholat ngajinya dititah oleh aku. Karena akulah ini aku yang sebenarnya ujub ria takabur. Berarti tidak masuk dong. Tidak. Karena akunya aku sifatnya aku.
Inna nafsa la amaratu bisu. Inilah aku. Inilah sifat aku. Berarti lain kedatangan iblis dikatakan lawan. Inilah sifat aku karena engkau itu disuruh oleh aku, akunya aku. Akunya Hawa. Kalau secara syariat mah cenah dibisikan iblis. Silakan. Cenah. Karena anjeun teh dititahna ku aku na hawa nafsu. Nah, muncullah sifat aku. Ujub riya takabur hubur riasa hubul mahmadah berarti satu paket dong. Iya. Itu satu paket. Berhubung akunya aku karena paketnya pasti dipakai. Tak muncul. Tak didinya hawa nafsu mah. Kan kalau secara syariat kalau dibisikan iblis gitu ke penyakit iblis padahal itu dia. Ujub muncul itu aku juga kata nafsu. Karena kau itu sholat itu disuruh aku. Yang ujub itu aku. Yang merasa sholat itu aku. Yang merasa getol itu aku. Akunya Hawa. Decan rontok. Can, itu mangkana akibat mutu. Sifat aku ujub berarti aku yang sholat yang getol sholat ini aku yang getol wiridan ini aku yang getol sedekah itu aku yang getol tahajud itu aku kata Hawa. Itulah yang berani menantang. Dengan keakuan akunya aku, maka itulah sifat aku. Mau ketemu kalau kita tidak ditaikin ngaji, nggak bakalan ketemu. Tapi kalau di dalam syariat pasti. Tapi dalam syariat tidak menyalahkan ahli hakiki, ahli mario tidak. Coba taikin dikit. Pasti aku di sini. Kalau akunya aku berarti tidak ada la ilaha illallah innani anallah la ilaha illa ana fa'budi akimi salat lidiki berarti tidak ada ayat itu. Pan itu makom tertinggi teh. La ilaha illa ana. Itu makom tertinggi. Aku, nah ini bersaingnya ini. La ilaha illa ana mah itu khusus untuk di dalam syariat, batin enggak. Contoh. Ayeuna bahasa kata syariat berarti akunya Deden. Secara syariat. Pasti lamun sasi nu ngaji itu pasti mengatakan Deden. Can bisa mengatakan akunya. Berarti Deden itu adalah Hawa. Karena reka Allah na kahalangan mahjubun fi ismi. Kahalangan ku nama. Ketika hati yang sudah berkontaminasi dengan kepada Allah, si ruhaninya pasti berbicara secara mulut. Berbicara nama aku ini lama Deden, tapi hati berbicara tiada lain.
kudusnya Allah. Tapi ketika hati kita masih buta, gak bakalan. Matak sok teu nyaman kurang ketika kasinggung karena hati kita masih tertutup. Teu nyaman karena pasti melihatna masih kene hawa. Secara fisik gak apa-apa, tapi batin. Nah kalau sudah batin, sudah merasa sakit, besok atau lusa gak bakalan mau ngaji lagi karena aku sakit. Mendengarkan kajian selalu menyinggung kepada aku. Ya bakalan. Inilah yang ahli hijab. Selalu tertutup. Itu amal. Gak bakalan diterima. Cek insya Allah. Amal mustahil. Masya Allah. Dan disitulah yang berani menentang. Hanya nafsu digeem, direndam hawa nafsu. Mata gak bakalan susah enak bila mana manusia lamun merasa sakit terhadap perbicaraan daripada orang lain. Daripada ucapan nyentuh ke dalam hati, merasa daripada siapapun ucapan itu. Bukan hanya daripada kajian. Beda dengan kajian, beda dengan ucapan secara umum. Kalau secara umum bukan ngaji, tak nerima. Tapi orang sarengat mereka. Tapi kalau orang sudah paham daripada hakikat, paham di situ. Tapi orang masih dalam keadaan masih buta batina, ketika dibicarakan langsung asupkan nyeri hati aing mah kusiat. Nyeri ku ucapanan. Ketika sakit dengan ucapannya siapapun, mau istri, mau suami, mau tetangga atau siapapun, terus merasa tersakiti, mata muncullah berhubung rasa di situ, hawa nafsu, muncullah sifat yang tadi aku tersakiti hati ini, biarlah aku dibisikkan dalam batin, kusabab engkau tersakiti, simpan di dalam hatimu. Ketika disimpan di dalam hatimu, merasa penyakit dendam. Sampai besok atau lusa tersimpan. Proses bila mana tersakiti batin itu menyimpang, gak bakalan pudar, susah. Beda tersakiti secara fisik. Sekarang luka diobati, mau ke dokter ke mau obat kayu putih atau napinon, betadin, seminggu kemudian sudah tapi sakit hati. Kelihatan tanah merah, berusaha untuk memaafkan, berusaha. Tersakiti. Itu bisa merontokkan kepada tubuh kita, bisa. Karena akan menggerogoti daripada penyakit hati itu. Menggerogoti, kenapa? Contohnya begini, kita makan. Anu dibeuweung sangu, anu ditelan hati. Matak sanajahar dahar loba oge hati jadi daging. Matak awak teh kawas cakra. Pasti akan seperti itu. Akibat tadi merasa hawa nafsu ini tersakiti dengan ucapan. Padahal cuma ucapan, tapi itu ucapan menyimpan. Mata muncullah ketika kembali Allah memanggil, sifat dendam itu tersimpan. Ketika dipanggil oleh Allah, maka disitulah sebelum pertemuan dengan Allah, sebelum dihisab, maka disitu penasaran. Aku pengen menghancurkan dulu yang selama ini semasa aku di dunia, maka terus dihantui. Sifat aku, Masya Allah.
Sakalipun ayeuna encan sakit hati orang ngalaksanakeun secara fisik, jiwana pun misalkan jiwa ketika keluaran jiwa dipaksa, terpaksa jiwa keluarnya kematian, secara kematian, secara logika, secara nafsu sama nafsu. Contoh manusia ngalaksanakeun ayeuna misalkan diperkosa terus dibunuh, atanapi tabrakan, dalam begitu saja menggebuk-gebuk ke hawa nafsu, maka disitulah akan gentayangan juga. Korin-korina akan terus, itulah jiwa-jiwa sebab meninggalna termasuk masih kontaminasi dengan urusan-urusan dunia, maka ketika meninggal pun tetap akan seperti itu. Maka silahkan di dalam hati lepaskan dunia, tetapkan di dalam pemikiran dan akal dunia, tapi jangan sampai dimasukin ke dalam hati. Itu bukan tempatnya dunia, tapi tempatnya akunya Gusti. Harap muncul khusus dalam pikiran tong aneh. Bila mana orang ketemu dengan makhluk-makhluk itu tong aneh, ayeuna mah geus paham kieu mah. Ngan lamun cumukun masih bayangan dan bayangan dah. Percaya nggak percaya? Percaya nggak percaya? Nah, itu sebab akunya tersakiti semasa di dunia masih kena ngunci, mata muncul sok dijelaskan. Bila mana siapapun yang selalu mengunci di dalam hatinya, bukan dalam pikiran, cuma pikiran ketika melihat kelamaan, maka muncullah penyakit dalam hati, yaitu pernapasan terganggu. Disebut penyakit bengek atau penyakit asma, penyakit nama. Asma teh nama. Nama Allah ku sabab hilang. Nu aya nama akunya Hawa. Maka di situ kan. Sekurang di dalam thariqah coba sebut nama aku, wadkur isma rabbaka bukrota wa asil. Sebutlah nama aku sebanyak-banyaknya, maupun secara fisik maupun secara batin. Berarti penyakit asma, usap asmana datangna aku hawa nafsu, hawa teh menyendat karena paru energi. Hesekah lamun ngahilangkeun itu susah. Kalau secara syariat, contoh lamun penyakit secara syariat antara dosa secara syariat masih gampang. Cara menghilangkan, menghindarlah dari tempat pemaksiatan itu. Bilasa di situ geus urang eureun ayeuna mah mau cicing di tempat itu, geus datang ka imam geus. Nah, penyakit ayeuna dalam hati kecuali kita kudu rasa takut. Nu bisa ngahilangkeun secara di dalam la yahruju syahwat minal qalbi la haupun mudziun aw syauqul mualliku kama la yuhibbul. Moal bisa keluar keinginan hawa sunna qalbu la ilaha lahu, kecuali kurasa takut. Kudu rasa takut. Rek di mana rasa takut nak lamun secara hati kita masih buta. Nah, lamun bila urang geus dibukakeun ku Allah mata basyiroh na rasa takut. Ini kadang-kadang secara syariat sok ngabantu daripada menghilangkan daripada rasa sakit dengan menusuk angan, dioperasi, dibelek. Sebenarnya malah mencari boga udah susah. Kudu rasa ketakutan. Nah, ini kan
ngeho. Jadi tong disimpan ketika aya penyakit asma pibahaneun atau sudah ada. Lamun dendam pibahan. Tong disimpan penyakit. Mending oge aya nama asmana terus-terus disebut. Insyaallah lamun asma Allah nanti sering disebut lama kelamaan. Rasa ketakutan rupa-rupa. Aya rasa ketakutan secara manusiawi. Contoh manusia borangan tak cara deket tihang borangan itu paling. Manusia memang aya sifat borangan ngan eta mah kelebihan. Geus cukup nginum teh sagelas ieu mah ditambahan jadi 3. Kumaha ujungna kamar ka? Geus cukup dahar teh sapiring ditambahan 2 piring ujung-ujungna kamar ka? Sifat manusiawi memang ada rasa basyariah. Contoh, ayeuna urang misalnya di rumah rek ngadeg, boga sifat ngan ulah kalebihan. Ari ieu mah lamun kelebihan mah sok cilaka ku lampah sorangan sok ayeuna urang leumpang rek di imah atanapi rek di dapur ti tajong kada di imah cubukur beurit ngorosok pan ti tajong najog bedog donglak tah. Sieun memang ada sifat basyariah. Ku ayeuna sieun kan tarang bisa benceneur ti dapur suku donglak akibat rasa ketakutan. Memang ada ngan ulah kelebihan. Sok enak lalaki kadang-kadang sieunan ku pamajikan. Ulah kelebihan rasa ketakutan teh tetap kudu hati itu menghargai. Da sebenarnya mah teu sieun lalaki kumajikan teh tapi kunaon kawas nu eleh. Akibat kakeum ku ciki menghargai. Tak lamun ketika berkuasa aku itulah sifat wanita. Gak mau kalah. Matak dicontohkan selalu bereaksi ketika dalam tubuh kita melaksanakan amal peribadahan nih. Ketika amal perbuatan, amal jelek atau amal bagus pun kebanyakan aku karena muncullah sifat aku ujub ria takabur buria sabul mahmada. Nah ketika ayeuna dalam rumah tangga aku yang selalu berkuasa, maka disitulah wanita. Kenapa lelaki dia lain takut sabab takut menghargai. Nah ayeuna dina diri urang ku sabab anu ngaku-ngaku ini adalah hawa nafsu cing ruhaniyahna keakuannya Allahnya ada enggak ada. Seolah-olah ketika bereaksi pamajikan di rumah tangga aku seolah-olah lelaki itu teu aya mata kerasa berkuasa seolah-olah. Contohnya seperti itu. Tak muncul lamun awe kadang-kadang pengajikan boga gelang seeutik boga bucana muslim boga tiung halus boga tiung itik boga lisik di situ selalu dipunculkan. Itulah sifat wanita. Mungkin secara fisik lah, lamun wanita mau ingin mendengarkan daripada kajian-kajian ini, berarti yang muncul itu berarti sifat hawa itu.
Itulah sifat hawa nafsu ketika dipakai ku pamajikan anu ripusa salaki. Nah, bener tegus. Sifat nafsu teh gitu. Tak tok aneh guys nya hakim. Oh, itu sifatnya nih. Karena rek diberi ilmuan ge hese. Cara ngarobahkeun ge hese. Kecuali kudu diberi kasenengan hawa nafsu. Berarti lamun jelema kesenengan hawa nafsu eta sebutan wadah berarti kudu diberi coba geus duit. Hahahe. Aya dah hawa nafsu ketika ngalaksanakeun keur ibadah, dorongan di titah hawa nafsu. Contoh dohirna, ketika ngalaksanakeun titah ngawirid ieu bakal muncul hadiahna duit, deluk ngawirid da si eta. Karena bakal keunang keuntungan. Ngawirid bakal menang ketenaran, dakul ngawirid paduli teh lila oge. Karena bakal menang ketenaran boga nama. Benar? Itulah sifat hawa. Itu sifat Allah. Tak beda. Ayeuna secara orang di dunia. Wiridan mendatangkan duit nu eueuh balpen oge di teangan bal ditulis curing hak.